Pusing nih, pala pusing. Sabuk belum bayar, utang masih banyak. Aduh, aduh, gimana nih? Oh, pusing banget pala gue nih. Pengen mabok nggak punya duit. Yang ada gue mabok bensin nih. Wah, pas banget noh. Ada bocah culun. Gue kolekin lah. Berhenti, berhenti. Gak apa, Bang? Gue liat-liat penampilan lu oke juga, Tong. Anak orang kaya lu ya. Bagi gue duit. Gak punya duit, Bang. Periksa nih. Coba, coba sini gue periksa. Miskin amat lu jadi anak muda. Abang punya duit nggak? Ada lah gue mah, emang lu. Yaudah, gue minjem, Bang. Ini, ini, ini. Lu. Sabar. Lah itu ada duit lu. Sini, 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 sini. Lewat, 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 lewat. Makasih ya. Lah, ini mah duit gua. Anjrit, gua dibohongin.